O te whatanga wa fole mai manga lo tātu nui nei fo wa tātu whenua eile. Tawa matamatanga fole nei wa yaso e alo mai o se whapoponga fo i nei o mea lo te tupu i Samoa nei a walau whaafonga anga. O tūla idu mara whaamasnonga mawalunga le li e sofa ya Lyndon PJ January o lo o mo lia i mo lianga le whao o manua tūngā. I le amatanga le nei wa yaso na tūla e lea tamantala po ilu mara whaamasnonga mawalunga i la na fionga le antawa San Darrell Clark. E tu ina atu sana tali tu sai mamolianga o lo molia ye leo. Vitai, ele mawhaiona tu ina mai sana tali ona watu ava noa le whaamasnonga tu watu ia ile wa yaso e tasi esa ile ese lo ia tu la i mo ia. O le nei mata upu o molia ile nei tama ilona o sofa ia leo o se tasi o tina sala mafuta pe avea maana pa anga ai ua vala nei. Ile whaonga ina ai le anga ese o lo ieni manu atu ngā mare o ngaonga sa fiele nei tina. O le asoi o le masino September, o le ato e tu whonga i nei le nei mita apum te tu lai leo o molia. Ai te tau fui ono atu le aso, o tu lai le selo ia, e so swani mo na molianga. O a mata whailonga ina le se lau te usanga le lakapi Samoa, e peo na yeise tasio solo tele, na mori mawina i le tai awana le lai luma maoto le whanla le malo, le na sao no ile fionga le sui pale mia tola Iosefo Bonifasio, e whai masui le malo e mo moli le nganga whaute tele, ia i la taupo tamali ina awai, sa hafu le leama, te le fulo la tu sao, e le ngata le taalonga le lakapi, e mese i la tau sa tautua, i le yuni lakapi le atunou. Tau no le fionga tuala Iosefo Bonifasio, e tele ni solo i tau o loo whianga iai maliuni la kapi, pite yane, e ao ana sila to toa mama i tū lei, le tūlanga e ao ana tinei ei whaafita au loo whita iai. Ai ao ana ave le wha mua mo le atina ina o tupulanga lalabao ma tupulanga wha iai o le atuno, i le ta alonga o le la kapi. Wa tasile nei ta alonga, wa tele ai lumana i manuia, wa maua e alo mawhanau le atuno wa manuia i ainga, afio angama e kale sia. O le aso atai au a tofa ni pokalame whailonga ina se lau tau sanga le lakpi Samoa, o le awhatino e se tasi o tuftufanga whailonga, e amana i ai le tautua nisi o tamani i, te lelo la tu sao, i le ta alonga le lakapi tutono Samoa. E silia i le fitu se lau wafe ta la le ta wawhai o ta avale fui mu e wha, wa mahe ona whaatotonga i ona tūlanga mo mia mo teimi o whaalavelame whaafosei, na tau ao ina ato le malo i a pani, mo le ofisa o tine mu i a pia nei. O se sauringa na tu ina atu alo i ai i a nei mea whai ngā ruenga mo le whaatinonga ele mata ngā ruenga le ofisa o tine mu, e wheso soani i teimi o whaalave whaafosei e mese te tupu mai o whaavelave mātu ia e pe ona iei mālaia po mu o ro o a fia ai le telo maunta malawa. O le fionga le minister, o le matanga ruenga le fionga whawaloa, Jeffrey Harry Schuster, na sau noa e whawhetia le malo i a pani, e tusai ma le nei foa i tahua. Sau noa le fionga le minister, o le tasia o lasi fo i so soni mai, o tu ina mai le tau au le malo i a pani, leo lo oanga le lehi mai ai, ma whaafai fie le whaatinonga o ngā ruenga, ma le au nanga le matanga ruenga, e tali atu i te meo whaafita uli, ma whaingata ma pupuanga, e mese o tūlanga o Malaia, leo lo a fia ai mauta malawa te tas. O whaau peo nanga le leile whale tupu o tangata anu o Samoa le Samoa National Bank, mo le au si e Samoa po le Samoa weightlifting. O le tai au nei na tau a hoi fo i se tasio mea la whatupe tu salona au whai mali luas wape tala. Leo watu ina antu ile whaia onga leo si ile fionga tu a pepe Cherry Warwick a toa male au filfilia le atu no. O le tai au nei na sao no ile fionga tu a pepe whaafitia le lofa tu lai male anga le lei. Wa lasi e pe ona feso soni atu wai i ale whale tupe o tangata no mo tau mawhainga umahalo ma tau mawhanau le atu no le au si. E toa sfuma tasi la to ua whaalawi loa le tai o nei o le atu ua Samoa mo suwa i fiti le la whaatino se tasi o ta misanga e ta pena i mo ta alonga le malo tau lenga. Ta ua fo i le fionga tu au pepe Cherry Warwick lona nganga whanga e tia ma le nganga whaatai ona o le wha au pea ona ngā rurue whaipa anga le au si e Samoa ma le whale tupe o tangata anu o Samoa. O ila toi to sfuma tasi ni whaalawi loa le tai au nei olo au fia ma se tasi o tene titi se fulu mani lima tau sanga e swafa ya se ine Star Wars.
mai le motu tele sala fai o lo a onga le singa fulu kolisio le fifi le la fa mo tau vai I le tau wanga tele le atu ua I le si ya Samoa fai unga le vai asole nei mo so vai kiti o tu la ilu mal fa masnonga le li o pokati tu u lima sumal valu tu sanga mai le fio anga o fasto o leo lo tu ia ilo na fa o leo le maliu e au fi ai se tasio tama fa su tu sanga mai le fio anga o na fa li pa pele fano ile le soifua se tasio li leo sa tini le na maliu le fa o lave e fa ngai na sela au malosi ile tula ia yo le tama matua ilu mo le fa masnonga na ia talo sanga ina ile fio nga le ia tawal sa Darryl Clark o le whamasino o le whamasino mawalunga mo se hawa no mo ia ina ia sa ile solo ia e tula I mo ia. Na whasiling ia le fionga le whamasino le ia tau le sa pe ngā whati o na ia tonginga se lo ia. Pe te iane na ia ta ua na te mo mia se lo ia pe tai e le ngā whati ia o na ia tutongina lo ia. Ua polo ina le fionga le whamasino ia le tulanga e pe o na iai lo ia tutongi le malo po le pokalame le legal aid e pa whai o na ngā ai o ia e talo sanga I moselo ia e tula I ona mo yanga o fatulanga I le fionga le whamasino I le aso lu o le masino se te mo le ato e tula ia I le atama e tali mo lianga o le fasio tangata wha moina leo lo mo lia I le tua leo o to lunga tato pokalame o to tongo mena tutupu le patanga po o le nei ba yanso tato filo I tau vai unga le nei ba yanso so I fume manuia